og í öðru lagi verulegu forseti þá hefur mér nú dottið í hug og varpa fram þeirri hugmynd og hún mjög róttæk og hún í það veru hvort að veri möguleiki í kosningunum árið 2017 að lögbinda að þá sitji eingöngu konur á þingi í 2 ár frá 2017 til 2019 þá verði kosið til kvenna þings til 2 ára og konur fái tækifæri til að sýna fram á hvort að það sé í raun satt því sem haldið fram að vinnubrögð kvenna séu með öðrum hætti en vinnubrögð karla. Þingið stutt, það því 2 ár og að loknu því þingi gæti þjóðin sjálf að sjálfsögðu og þeir sem að kosningu koma velti fyrir sér hvort það væri jafnvel bara skynsamlegra að hafa kvenna þing. Til málstökur áttundu þing.